naggat.gl oddsimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl. Nukissiorfiit. Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput. Uani unamminermi tungujortunik taarnerulaartunik kiateqartussat I-69 Ilulissaninngaanneersut aamma AVE Maniitsuminngaanneersut. Uku unammisuusut aqagu ullup qeqqaninngaanniit bronzennanniullutik unammisussaapput. Uanilu unamminermi første dommeriussaaq Tobias Møller. Taavalu Andreas Larsen natermi nakkutilliisuulluni. Uani unamminerup aallartinnerani isersimaqqaartussat allattorneqarnerat malillugu nikorfasoqarnersoq misissorneqariarpat unammineq aallartissaaq. Tassa KTVI-p aamma GSS-ip unamminerisa kingorna paasinarsimmat KTVI angutini finalimut annguttoq. Taamaasilluni ullumikkut unamminerat malinnaaffigissassagut imatut inissipput. Tassa uku angutit aallartittut malinnaaffigissavagut. I-69 aamma AVE. Taava arnat unamminerat AVE KTVI aamma malinnaaffigissavarput. Taavalu unammineq nalunaaqutaq tallimat missiliorlugu aallartittussaq malinnaaffigisassarput tassaavoq C70-ip aamma PVN-ip arnartaasa unamminerat. Taanna unammineq nalagiisunngortussanngorami kikkut bronzennanniunnermut anngukkumaarnissaannut PVN aamma C70 imminnut ataasiarlutik unammereernikuupput, sætsit tallimaat aqqusaarlugu ingerlareernerminni PVN tassani ajugaanikuuvoq. Unamminermili ualimut pisussami C70 ajugaassagaluaruni bronzennanniunnissaminut suli periarfissaqassaaq. Tamatumali paasinarsinissaa sioqqullugu sætsit ajugaaffigisat ajorsarfigisallu kiseqqissaarneqareerpata aatsaat tamanna paasinarsiumaarluni. Arnat unammineranni unillatsiarnermi isiginnaarneqarsinnaasumi I-69 C70-imut maanna unammivoq pointerpaalunnik siuarsimallutik. I-69 uani unamminermi maannakkut pingasunik pointinneqarluni siuarsimalaarpoq. Minik Rasmussen marloriaqamminut Pilu Rasmussenimut. Aamma ilimagisinnaalluarparput una unammineq kikkut bronzennanniuttuunissaannut allannguinavianngimmat. AVE arsartut maannamut isersimavallaarnikuunngitsut isersimatikkumaarai, aatsaarluinnarlu Thomas Geisler pointinnatsitsimmat I-69 sisamanik pointinnassimalerpoq. Soorlu assersuutigalugu taasinnaavugut AVE-p arsartui pikkorissut ulluni siuliini takutitsilluaqattaaqisut Markus Maratse aamma Claus Egede uuma unamminerup aallartinnerani anisimaqqaartunut ilaammata. Aamma tamanna ajunngivippoq AVE isaani isigissagutsigu, tassami inuusuttut unammersuarnerit ingerlanneqarneranni isersimavallaarnikuunngitsut GM-eqataaneq isersimanikkut aamma misigilaarniassammassuk taamatut aaqqiisoqarnera paasinarluarpoq. Minik Rasmussen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Jep. Pilo Rasmussen smasherillualaavissorpoq. Taamaasilluni I-69 maannakkut arfineq-aappassaa pointinnalluni. Pilo Rasmussen massakkut aamma aallartitseqqilerpoq. Minik. Minik. Assigiinermik. Illuatungaani AVI massakkut aallartitsilerpoq. Aqqalu Enoksen Lyberth arsamik aallartitsinermini iluatsitsimmat AVI pointinik pissarsivoq. Aqqalu aamma maannakkut arsamik aallartitseriaqqittussanngorpoq. I-69-ermiut smasheriagartik iluatsippaat. Aka Nuka Broberg, Aka Olsen Broberg. Smashiinermini ajunngitsumik inissiimmat. Taamaasilluni I-69 arfineq-pingajussaa pointinnappoq. Thomas Geisler. Inissisimaneq kukkusoqarpoq. I-69 pointinnassutigisaanik. Thomas Geisler massakkut aallartitsinissaminnut piareerpoq. Arsaq illuatungaaneruarneqartoq iluatsinneqanngimmat I-69 pointinik pissarseqqippoq. Maanna quleraarput AVI pingasoraartut. Arnat unammineranni I-69 16-9-mik maannakkut siuaqqavoq. Thomas Geisler, I-69, massakkut aallartitsinissaminnut piareerpoq. Arsaq akunnattuunartumik illuatungaanut pimmat taamaasilluni AVI pointinik pissarsivoq. Sisamassaa pointinnallutik. Angunnguaq Livesen arsamik aallartitsereersoq. I-69 pointimik maannakkut pissarsivoq. Maannakkullu I-69-iminngaanniit Aka Olsen Broberg arsamik aallartitsivoq. Qanormita una naggaserneqassava? Suuluk Geislerip illuatungaaneruakkani anisimmagu. Maannakkut AVI pointinik pissarsivoq. Immaqa attoqqillanneqarsimasimavoq. Taamaattumik I-69 13-issaa pointinnatsinneqarluni. Aamma iluatsillugu. Aka Olsen Brobergip pissutigaluni aallarteriakkani kaavisikkamiuk taamaasilluni arsaq ingerlasinnarluni ammut aallariasaarluni aamma taamatut. Aamma iluatsippaat. I-69 taamaasilluni maannakkut 15-inik pointinnappoq. AVI sisamaraartoq. Aamma takusinnaavarput AVI Qummuinermi unamminermi siuliini atortuartagaa Albert Skifte uani unamminermi anisimaqqaartunut ilaavoq. Tassa aamma aqagu ullup qeqqaninngaanniit unammisussaagami nukiit Sipaarnissaa taama pisariaqassagami. Unalu Aqqalup Olsenip iluatsinngikkaa massakkut Pilu Rasmussen. I-69 aallartitsinissamut piararpoq. Aamma iluatsippaat. I-69. 17-issaa maannakkut pointinnapput. Nipi avammoortoq ajoquteqallattaalaarnersoq kisianni uanga tusaasinnaasara malillugu una mikrofonerisara tusaasakka malillugit nipaarutillattaalaarami, imaassinnaavoq uanga tusaasakka kisimik taamaattut. Maannakkullu AV arsamik aallartitsisussanngorpoq. Arsaq anivoq. I-69 18-eraarpoq. AV arfinileraaqasoq. Søren Kreutzmann arsaq maannakkut aallartitsisussanngorpoq. Arsaq ikaaqqarluinnarpoq, aammalu angumaaneqarluni. Suli akersuupput. Thomas Geisler. Smash. Smash. Smash pukkitsunnguaq iluatsippaa. Taamaattumik I-69 Søren Kreutzmann massakkut aallartitsilerpoq. Aap, taamaalillutik aamma I-69 iluatsippaat. Pointit 20-raarput, AV arfinileraarpoq. Søren Kreutzmann. Illuatungaanoriarneqartoq maannakkut. Iluatsinneqanngereermat I-69 21-ssaa maannakkut pointinnappoq. Søren Rasmussen. Rasmussen iliasik. Søren Kreutzmann. Aallartitsivoq. Atit eqqaamasakka sooq eqqaasaqattaaginnavippakka. Maanna tassa 22-ssaa I-69 pointinneqarluni arsamik aallartitseriaqqittussanngorpoq. Aamma 23-ssaa pointinnapput. Arnat unammineranni setboltimik I-69 pissarseqqaarluni maannakkut aatsaarluinnaq setsimi siullermi ajugaavoq. Søren Kreutzmannip aallarteriakkani iluatsimmagu. Setbold, I-69 pissarsiarivaa. 24-6. 24-6. Tassalu setsimi siullermi I-69 ajugaavoq. 25-6. Minut pingasut uninngalaaqqaartassapput, piareerpata aallarteqqissapput. Aamma arnat unamminerminni setsi siulleq naammassereerlugu minutsit pingasut missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaqarlutik uninngagallarput. Uani angut unamminerani takusinnaavarput, Aqissiarmit AVR-miut, Noah oqarneratut isersimaqqaarneq ajortut isersimatinneqarput. Aqagu bronzenianissami nukiit taamaalillutik sipaarneqarput. Taamatut ingerlaannassagunik imaassinnaavoq una unammineq sivitsuloorfiunani naammassisoq, kisianni sætimiit sætimut allanngortoqangaatsiartarmat. Joo. Tamanna allannguinnariaavoq. Uku angutit unammisut naammassippata unammineq malinnaaffigisassarput. Tassaavoq AaVeep aamma KTVep arnani unamminissaat. Taanna nalunaaqutaq pingasut missiliorlugit missaani, pingasut missaani aallartittussaavoq. Ippassaq inissinniunnerit nalunariarlutik ullumikkut ersarissipput angutini. Suu, suli arnani, tassami arnani I-69 aamma AaVe finalertussanngussapput, uani I-69-ip C-70-illu unammineraanni I-69 ajugaagut, tassa finale qulakkiissavaa. Qulakkiivissavaa. Kisianni kikkut bronzennanniunnissaat arnani suli nalunartoqarpoq. Taava arnani inoqarfiit sanileriit Kangaamiut aamma Maniitsup unammisartui AaVe aamma KTVE unammileriarpata taakku aamma malinnaaffigiumaarpagut. Sætsit aappaat aallartissinnaanngortoq. Dommerit nalunaarutigimmassuk unammisuusut maanna avalaqqipput. Tassalu aana dommerip inissisimaffimmik misissorpai Andreas Larsenip. Minik Rasmussen I-69-ermiut maanna sætsit aappaat aallartinnerani anigallarpoq. René Berthelsen nummer 3-mik kiatilik maannakkut isersimatinneqarluni. Uanilu sætsimi I-69 siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Arsaq anilersutut isikkoqaraluartoq, taamaattoq akorneqarmat I-69 pointimik pissarsivoq. Niels Jørgen Jensen aallarteriassaaq. Qanormita una nakkuserneqassava arsaq. Suli ingerlavoq. Nalorninangaattumik ikigaartoq. Kisianni I-69-iminngaanneersup René Berthelsenip illuatungaanerugakkani iluatsinngimmagu AaVe pointimik pissarsivoq, tamarmik ataaseraarput. Nathan Lyberth aallartitsivoq. Aamma iluatsinnagu. Illuatungaaneruarneqartoq iluatsinneqanngimmat I-69 pointimik ataatsimik pissarseqqippoq. René Berthelsen maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Inissisimanikkut kukkusoqarpoq. I-69 pointinnassutigisaanik. Qulaatinngitsoorluaraa taamaalilluni. Kukkusoqarneratigut I-69 pointinnappoq. Thomas Geisler illuatungaanerulermini iluatsitsigami pointinnatsitsivoq. Maanna I-69 sisamassaa pointinnalluni. Massakkullu aamma aallartitseqqillutik. Aamma pointinik pissarseqqipput. Tallimaraarput. AVI ataaseraaqasoq. Rene Berthelsen maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Tummarsimanikkut kukkusoqarmat I-69 pointimik aamma pissarseqqippoq. Aammalu Rene Berthelsen aallartitsissalluni piareerpoq. Thomas Geislerip arsaq aamma nakkartilaaginnarlugu. Team timeout. AVI-minngaanniit piumasarineqarpoq. Illuatungaanarnat. Saartoqarpat tiguleritsigu aanaassaagut. Hævilerpat miilissaagut. 1, 4, 7 tamarmik. Angribilerpata inississaagut. Nipaqanngivikkassi. Immissinnut uppeqarpasiliussatut. Suu. Ilisseqqalaarparaasi. Arsaqajussuuppasikkippu. Inissiinnartussaagut. Aamma. Aamma. Suu! Maanna sekundit 30 missiliorlugit. Oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassimmat. Rene Berthelsen arsamik aallartitserialerpoq. Kaak. Kaak. Sakkortungaatsiartumik Pilo Rasmussen smasherivoq. Aajuna. Rene Berthelsen maannakkut arsamik aallartitsivoq. AVI pointinik pissarsipput. Marloraarlutik, I-69 arfineq-pingasoraartoq. Aqqalu Larsen massakkut arsamik aallartitsilerpoq. Thomas Geisler. Illuatungaanerpaanitsillu attorneqarsimapput. Taamaattumik AVI pointinik pissarsivoq. Pingasoraarput. Massakkullu aamma Aqqalu Larsen aallartitsivoq. Aamma eqqarneqarpoq. Suli ingerlapput. Arsaq anivoq taamaasillunilu I-69 pointimik ataatsimik pissarseqqippoq. 9-3. Thomas Geisler arsamik aallartitsissaaq. Arsamik aallartitseriartarnini iluatsikulanerulerlugillu Thomas Geislerip game naajartuaarpaa. Suu. Unammersuarnerat aallartinneqarnerani tamanna inissinniaqqaalaarnikuugamiuk. Maannakkullu arsamik aallartitseqqippoq. Aamma titarnerup killerpiannguanut tutsillugu aninanili tummat I-69 pointinik pissarseqqippoq. Aqqanilissaa pointinnallutik Markus Maratse. Maannakkut iserpoq Angunnguaq Livesen aningallartoq. Søren Kreutzmannip iluatsinngikkaa. Taama periartoqalernera immaqa piareersimanngiffigivallaalaarlugu ugguarluni Niels Jørgen Jensen qitaaginnarpaa. Maannakkullu Aqqalu Enoksen Lyberth arsamik aallartitseriartussanngorpoq. SFI pointinik pissarseqqippoq. Tallimaraarput. Massakkullu aamma aallartitsilerlutik. Arsaq anivoq. I-69. Aallartitsivoq. Aka Olsen Broberg aallartitsereersoq. Maannakkut arsaq ingerlavoq. Arsaq attoqqallanneqarluni unikaallammat I-69-ermiut takunnattoortut. ABE pointinik pissarseqqippoq. 6-12, Markus Maratse aallartitsilerpoq. Aamma pointinik pissarseqqipput. Sættimi siullermi I-69 25-6-imik ajugaanikuuvoq. Unamminermi siuliini isersimaqqaartinneqarneq ajortut isersimanerat AaVeep malugingaatsiarnikuugamiuk I-69-iminngaanneersoq Kenneth Jørgensen smasherisoq assiisut unitsivinngimmassuk I-69 13-issaa pointinnappoq. AaVeE arfineq-marloraartoq. Ai. Niels Jørgen Jensen. Pakasaammat I-69 14-issaa maannakkut pointinnappoq. Arnat unammineranni sætsit aappaanni 77 11-8-mik siuaqqavoq. I-69-imut unammipput. Arsaq ikaartinneqanngimmat I-69 pointinik pissarseqqippoq. Kenneth Jørgensen arsamik aallartitsilerpoq. Arsaq anivoq, aamma I-69 pointinik pissarseqqippoq. Søren Kreutzmann, netsit qulaatilaannguarlugit illuanorigaluarpoq. AaVeE-lli inissisimaffianut illuatungaanut tummarami. Taamaasilluni AaVeE pointinik pissarsivoq, arfineq-pingajussaa pointinnalluni. Mutaaq Lyberth aallartitsivoq. Søren Kreutzmann iliminik pointinnatsitsivoq, 17-issaa pointinnatsitsilluni. Massakkullu Søren Kreutzmann arsamik aallartitsilerpoq. Netsit qulaatilaannguarlugit nalornisoornartumik inissikkamiuk 18-issaa maannakkut pointinnatsitsivoq. I-69 uani sætsimi ajugaassappat sætsillu pingajuanni aamma taamatut ingerlasoqarluni una unammineq ilimagisamit sivikinnerungaatsiarniarunarpoq. Suu. Uku naammassiaassappata arnat unammisut saallugit assiliivik inissilarumaarparput. Atuit takoriartigu uku angutit unammisut qanoq naammassiartigiumaarnersut. AaVeE pointinik pissarsivoq. Arfineq-pingasoraarlutik. Maannakkullu AaVeE-minngaanniit Aqqalu Enoksen Lyberth isersimatinneqalerpoq. Niels Nikodemussen arsamik aallartitsilerpoq. Piaarput. Aamma Niels Jørgen Jensenip Appakajaalluni arsaq tatermut nakkartilaaginnarpaa. Namminerlu aamma aallartitsissalluni. I-69 taamaalilluni 20-ssaa pointinnappoq. Unammisut siuliini naligiittarnermik uku naligiippallaanngillat massakkut. Aamma una unammineq kikkut ujaminnanniunnerni sorlerni unammisuujumaarnissaannut allannguinavianngimmat. Suu. Isersimavallaarneq ajortumik misileraavissatut atussallugu sungiusaasunut piukkunnassagami. AVI pointinnappoq. Nathan Lyberth maannakkut arsamik aallartitsivoq. Arsaq anivoq, taamaasilluni I-69 pointimik pissarseqqilluni. Aamma AVI-p arsartuini uani unamminermi setsini siullerni marlunni Salik Larsen ulluni siuliini arsarluaqattaaqisoq isersimaqqaartunut ilaanngilaq. Tassa. Netsit attorneqarmata I-69 pointimik pissarseqqippoq. AVI-mi arsarluaqattaarnikut taamaalillutik aqagumut bronzennanniunnissaminut isipaarpaat. Maannakkut I-69-iminngaanniit René Berthelsen arsamik aallartitsivoq. Aamma AVI pointimik pissarseqqippoq, I-69 setbolterpaalussuarnik maanna peqarpoq. Ilimanarporlu setsit aappaanni aamma ajugaasuujumaartoq 11-4-miit 24, 11-24-minngaanniit angummateqqinnissaq. Ajornakusoortorujussuuvoq. Tupinnartuliortoqartariaqassaaq. Tassalumi I-69 pointimik pissarseqqippoq. 25-11-imik uani setsimi ajugaalluni. Taavalu minutsit pingasut missiliorlugit oqaloqatigiikkallassapput. Taava assiliivik illuanut saatiallalaannguariarutsigu setsit aappaanni CF-70-ip arnartai 17-13-imik siuaqqapput. Setsimi siullermi I-69 ajugaanikuuvoq. Taakkua niviarsiaqqat imminnut sungiukkiartuinnavikkamik. Taamaappoq. Maannakkullu CF-70 arsamik aallartitsivoq. Inuusuttuarannguit pikkoripput taakku. Viviane V. Johnsen illuatungaaneruvoq akorluarneqarlunili. Qanormita naggasineqassava? Suli ingerlappaat. Paarlatsissaqanngikkaluarlutik. Nalunaaquttap akunnerpassui isersimasaqattaarlutik CF-70 arsartut uku arfiniliusut. Tassa isersimaannaqattaarput, maannalu tassa 18-13-imik sætsit aappaanni siuarlutik. Ole Poulsen nuannivikkami. Aamma CF-70 pointimik pissarseqqippoq. Maanna tassa 19-eraarput, I-69-ermiut 13-eraaqqasut. Massakkullu aamma CF-70 aallartitsilerpoq. Uanili aallartitseriaanertik iluatsinngimmassuk 14-issaa I-69-ermiut pointimik pissarsipput. Inatsiu aallartitsilerpoq I-69-iminngaanniit. Illuatungaanut pinngimmat I-69 pointinik pissarseqqippoq. Uku angutit sætip pingajuat aallartissallugu piariilerput. Tassa 15-19 CV-70-imut sætip aappaanni arnat unammineranni angutit piariilermata taakku malinnaaffiginerat tassa maanna nangittussanngorparput. Arnat uku unammineranni sætip aappaanni CV-70 ajugaassagaluarpat sætip pingajuat sisamaallu aqqusaaqqaarlugu taakku unamminerat naammassineqartussaassaaq. Dommeri angutit unammineranni siggarpoq. Uani sætip pingajuanni isersimasuusussat allattorneqareermata unammineq nangeqqinneqarsinnaanngorpoq. Claus Egede aamma Markus Maratse uani sætip pingajuanni isersimaqatigiittussanngorput. Taamaammat sætinut siuliinut sanilliullunga sæti allaanerujummik ingerlaleriarsinnaavoq. Taamaappoq. Massakkullu AVI aallartitsilerpoq. Maannakkut Niels Nikodemussen aallartitsissalluni piareerpoq. Arnat unammisut 18-20 CV-70-imut. Una aallarteriagaq animmat uani sætimi I-69 siulliulluni pointinik pissarsivoq. Niels Jørgen Jensen aallartitsissaminut piareersarpoq. Massakkullu aallartillugu. Claus illuatungaanerugaluarpaa iluatsinnaguli. I-69 marloraarpoq. Niels Jørgen Jensen aallartitseqqilerluni. Kia tigussaneraa sillimaffigineqanngimmat AVI pointimik pissarsivoq. Markus Maratse maannakkut arsamik aallartitseriassalluni piareerpoq. Mika Olsen Broberg. Smastiillualavikkaluarpoq. Uku AVI-p isersimasui allannguuteqaallammata AVI-p arsamik ingerlatsinerat sukkatseriasaapallagaarami. Malunnartorujussuarmik sukkatsippoq. Eqiallak. Rene Berthelsen arsamik aallartitserialerpoq. I-69 pingasoqarput. AVI ataaseqartut. Smasherneqartoq. AVI-mit atorluarneqanngimmat I-69 pointinik pissarsivoq. Uani sætimi sisamassaa pointinnallutik. Arnat unammineranni CV-70 sætpointimik, sætboldimik maani pissarseqqavoq. Tassalu sætip aappaanni I-69-imut 25 18-imik ajugaalluni. Ajunngivipput. I-69 tallimaarpoq. Aallartitseqqilerpullu. Rene Berthelsen maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Aamma iluatsillugu. I-69 arfinileraarpoq. AVI ataaseqaqqasoq. Rene Berthelsen piareerpoq. Thomas Geisler illuatungaaneruvoq, inoqanngitsumut arsaq tutsilluaannarlugu. 7-1. Arsaq animmat maannakkut I-69 arfineq-pingajussaa pointinnappoq. Renep pointerpaaluit aallarteqattaarpai. Pissarsiaralugit. Aammalu pointinnatsitseqqilluni. 9-1. AaVeep arsamik ingerlatsinera sukkatsiallakkaluarluni. Unikaallaqqingaatsiarpoq. Una arsap illuanoorneqarnerata kingorna tigusineq siulleq inissilluarnaveeramikku. Immaqa uani. Aap, tassani AaVeep pointinnappoq. Marloraartutik. I-69 qulingiluaartut. Aqqalu Larsen aallartitsilerpoq. Thomas Geisler illuatungaanooruilluarpoq. Taamaasillunilu I-69 quleraartillugu. Peter Rosbach maannakkut uani unamminermi siullermiinnguatsiarluni isersimaqataalerpoq. Out. I-69 maannakkut aqqanileraarpoq Thomas Geislerilu arsamik aallartitseriassalluni. Aamma eqqarluinnarneqarpoq. Netsillu attorneqarsimapput. Taamaasilluni AaVe pointimik pissarsivoq. 3-11. Libero Christian Riis isertarlunilu anillattaavoq. Naluara unamminermi bronzennanniunnermi aqagu ulloqeqqanut aallartittussami I-69-ip qummoorusartumik atuinera qanoq inissisimajumaarnersoq. Tassa unamminermi siuliini Christian Riis qummoorusartutut hiivaritut atuuffeqarnerugaluarami uani unamminermi Niels Jørgen Jensen qummoorusartutut inissisimaneruvoq. Christian Riis tunisinnerulaartumi inissisimatinneqarluni. Aka Olsen Broberg aallartitsivoq. Netsit attorneqarsimammata. AaVe pointinnappoq. Sisamaraarput. I-69 aqqaneq-marloraaqisut. Nathan Lyberth aallartitsilerpoq. Aamma iluatsillugu pointinnapput tallimaraarlutik. Aajuna arsaq illuatungaanoorneqartoq sillimaqqissaarfigineqannginnami pointinnatsitsinermik kinguneqartoq. Aamma una iluatsinneqanngilaq. Arfinilissaa AaVe pointinnareersoq. Maannakkut Nathan Lyberth arsamik aallartitserialerpoq. Niels Jørgenip pakasarlugit arsaq illuatungaanut nakkartippaa. Christian Riis aallartitsinissaminnut piareerpoq. Nå, anivoq. Arsaq illuatungaanooqqarneqartoq pointinnannermik kinguneqarpoq. AaVe pointinnappoq arfineq-marloraarlutik, massakkullu Claus Egede aallartitsinissaminnut piareerpoq. AaVe pointimik pissarseqqippoq, soorlu team timeout I-69-ip Piumasarissallugu eqqarsaatigikkumisaalersimassagaa. Aap. Claus Egede arsamik aallartitseriassaaq. Aamma iluatsippaat. Peter Rosbachip pointinnatsitsissutaasumik illuatungaanut kingorna. I-69 maanna 14-issaa pointinnereerluni arsamik aallartitsissaaq. Peter Rosbach. 14-8. Thomas Geisler inersilaannguarlugu Niels Jørgen Jensenip qummoramiuk taamaasilluni arsaq natermut tummat. AVI qulingiluassaa pointinnappoq. Inersittoramikku. 9-14. Kikkummita? AVI aamma pointinik pissarseqqipput. Pointit nikingassutaasut maanna sisamaannaalerput. Niels Nikodemussen arsamik aallartitseriaqqittussanngorpoq. Aamma iluatsillugu. Tassalu pointit nikingassutaasut maanna pingasuinnanngorput. 11-14. Arnat unammineranni sætsit pingajuanni I-69 maannakkut arfineq-pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq 77 marloqaaqqasoq. Netsit attorneqarput I-69 pointinnassutigisaanik. 15-11. Niels Jørgen Jensen massakkut aallartitsilerpoq. Illuatungaanooriakkani iluatsinngimmagu AVI arsamik aallartitsissaaq. Aqqaneq-marloraarluni I-69 15-eraartoq. Pointit pingasunnguit. Markus Maratse arsamik aallartitserialerpoq. Aka Olsen Broberg. Illuatungaanoorillualaarpoq netsit sukarutaat attorsinnarlugu arsaq ingerlaarnermini sanguallammat AVI-p tigoriarnissaanut inunngaanniit tummat I-69 16-eraarpoq. Aamma. 17-issaalu maannakkut pointinnallutik. Pointit marluinnarniunnguatsiarput pingasuunngikkunik nikingaleraluarsinnarlutik maanna tallimanngoqqipput. René Berthelsen arsamik aallartitsivoq. Aamma I-69 pointinik pissarseqqippoq. 18-12. Nikipallakkaangamik. Taava tassa una unammineq naammassiaassappat uanimi sætimi I-69 ajugaassappat tassa unammineq naammassisussaassagami. Taava arnat unamminerat maanna ingerlasoq malinnaaffigilaarumaarparput aamma. Kikkummita? Aap. Kort smash iluatsillualaavippaat. Aqqalu Enoksen Lyberth aajuna Markus Maratsip tunniussaanik illuatungaanoorillualaavissoq. Anguteraq S. Lyberth maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Sakkortunaarlugu. Anivoq taamaasilluni I-69 nittenissaa maannakkut pointinnappoq. Thomas Geisler. Maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Peter Rosbachip arsaq uniormagu maannakkut AaVE arsamik aallartitseriartussanngorpoq. 14-issaa. 14-nit. Pointinnakkamik. AaVE aallartitsivoq. Angumaleqqarlugu. Arsaq aninani titarnerup killerpiannguanut tummat I-69 20-ssaa pointinnappoq. Aka Olsen Broberg massakkut aallartitsilerpoq. Aamma ajunngivissumik Kortsmads AaVE-minngaanneersut naammassivaat arsap ingerlanera sukkatsiallakkaangamikku. Suu. Tamanna pointitigut malugipallattarpaat. 15-20. Nathan Lyberth arsamik aallartitsivoq. Pointit nikingassutaasut sisamaannanngorput. Nathan Lyberth aallartitsivoq. Pointit nikingassutaasut pingasuinnanngorput. Nathan Lyberth aallartitsereqattaarnermini pointinik pissartiffiusunik iluatsitseqattaarpoq. Aamma AaVE pointinik pissarsivoq. 18-eriarlutik I-69-ermiut 20-aaqqasut. Nathan Lyberth suli arsamik aallartitseqattaartuarsinnarpoq. Arsaq anivoq. Taamaasillunilu I-69 pointimik pissarsilluni. 21-18. Pilo Rasmussen aallartitsilerpoq. Nitsit qulaatinngilaalaarlugit. Centimeteriunngikkuni immaqa millimeteri. Suu. Taamaallaat amigaataavoq. Claus Egede maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Pointit marluinnaat amigaataapput. Nalornilaaruarput. Claus Egede arsaq inissilluarlugu illuatungaanerpaa, tassami maanna pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Namminerlu Claus Egede aallartitsilerpoq. Kisianni aamma pulaannagu. Sakkutunngaalaarlugu I-69 pointinik marlunnik siuarsimaqqilaalerpoq. Peter Rosbach arsamik aallartitsilerpoq. Ai. Kia periassaneraa nalornisoorfigineqarmat AaVE pointinik pissarseqqippoq. 21-22. Peter Rosbach anillatsinneqarpoq, Christian Riis iseqqippoq. Niels Nicodemussen aallartitsivoq. 22-22. René Berthelsen anillatsinneqarpoq. Minik Rasmussen isertinneqarluni. Oqarsinnaagami første hold tamakkerput. Thomas Geisler pointinnatsitsivoq, 69-23-aartillugu, I-69-ip pointit marluinnaat amigaatigivai uani unamminermi ajugaasuuniarnissaminut. Arnartaallu maanna siuaqqalluarput, 17-7 sættit pingajuanni. AaVE pointimik pissarseqqippoq. 23-23. Aligiilerput. Markus Marati. Aallartinnissamik misissuataalaariarluni aallartitsilerpoq. Kikkummita uani sæt boltinnattuussappat. Suli ingerlavoq. Angumerinneqarpoq. Suli. Suli. Tassalu I-69-ip sæt bold pissarsiarivaa, 24-23. Minik Rasmussen. Isersimaqqaartartut isersimalersullu arsap ingerlanera sukkatseriasaaraangami. Nuanniipput. Tassalu I-69 sættit pingajuanni aamma ajugaapput, 25-23. Taamaalillutik uani unamminermi tassa ajugaapput. Taava maani Maniitsumut aallakaatitsiartornitsinni aningaasaliissut ilisarnaataat takutillatsialaariarlugu assiliivik qeqqinnginnannguaq illuatungaanut saatsilaarumaarparput. Arnatut unamminerisa naammassilernera malinnaaffigilaassagatsigu. Spil.gl, Optimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl, Nukissiorfiit, Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballtimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.